Díomh a chairde. Mas míneat a bheith a scríbhneoir. Bí I scríobh. Tá si inniu. Is mór is fiú a bheith saol lupa ná higail am an scríbhneoireachta an atrbí agus an amarbí de ríomhar a héin sa bhile. Do thuúchan agus tú I hí was ná is strachlór agus tú ag taisteal fud fad na títhe. Fiús man bhfuil an ach suite fad a hána coppla lína brac síos iad ná hiag chur leabhar agus iad de fhorbairt a maihan seo nar a bheits níos mó ama aiad. Mas duine mór maidine tú, bí scríobh maidin. Mas duine thu nach lusclíonn go úr a bhain ihe. Fan go dtí sin, go dtí an brostabh a ort. Beag scríobh nar a bheits tú de thuainis faoi há. Sílim gúil sé thar a bheith tábhachta, sílim gúil sé riachtainna go mbeadh sim aiad san ábhar idir láha. Tá andúil aimsa in ainmhíthe agus sa dúra thart timpeall orm, agus tá roinnt gearr scéalta scríobh aimfa ainmhíthe éanathe ach go háirithe. Agus caiimse chud mhór ama a mhuiich ar na sléibte agus fan na hailte ag éisteacht leis na héanathe, ag arc ar na héanathe, achan uair den níthe agus den lá. Ag arc ar na grasanna ar fad a tá ocu na dahanna a léiríonn siad agus iad ag eitilt agus an ceol a chanan siad. Agus is anan sin dúsa agus taide. Ghlacha fista ábhar a bheith aiad. Ná idir leorí apana agus idirlíon tá an álas ar bhail go forest. Mas is scríobh táú fe ainmhíthe na fa chuirsaí Liteartha na fa chuirsaí stáide is cuma is fearr a bheith crin leis na min sonraí. Bí léamh. Measam go déan an léithreacht agus an scríbhneoireacht leabhar ar a chéile. Bí léamh agus bí ardile ar ocail deasa ná nána cante a hasans amach dite a lasans do chrí. Bí ardile ar uam, ar chó uam, ar bheafar, ar bhadaracht. Bí ardile fer richiimí dúsathe na teanga, richiimí nádútha na ganúin si. Sa Gaeilge finis, lasta fin. Nuair a bheith scéal dáin alt uair scéal cibí cibé rud scríofa aiad, bhí sé fada na garid. Lé amach os ardé. Nó béis aitan sin an bhfuil focail ar lár nó focail sa bhreis an achan ábairt. Bé barúil aiad, go dé I brians, go dé na brians dite. Comhairle sin, bí ag éisteacht le scríbhneoirí maithe ag léamh sihir socasan a maithas ard. Na de réir a chéile tucaí tú ar an stíal a bhfuil dúil aiad héin in tí. Bí ag éisteacht leis an oiread sin scríbhneoirí agus a heagleat fearr agus bra, prús agus feileacht, páidchréaltaí, túriscí, teangatha éagsúla is cuma. Is fiú go mór a bheith éisteacht le sihir na saolálaithe agus le scríbhneoireacht na saoithe. Sin ráite bí díreachtá stíal nádútha saoad féin, ná ní fiú aithris a dheanú ar scríbhneoir eile. Clí le do chrí, agus bí muíine go méid tú nainmh tús lár agus déú a chur le dáin, le halt, le scéal, go bí cibé rud a bheits idir láhaiad. Nar a bheits tú sásta leis an bhéid a tá scríofa aiad. Thór ábhar said do gannaiseach eile nó do dhaoine eile a heagleat de ábhar sa a léamh. Nó nílas aim faoimhse a ní eicimse mo chuid botún héin agus is cinse go mín siad an. Thór ábhar said do dhaoine a heigeann san tábhar nó a bhfuil dúil acu san ábhar. Nó heag le ais chothú a bheith thar a bheith luachar agus bhí boscailte don na Maltaí
agus arás haid. No, tick na mátaí haid pa chrí mór waith. Bheála marí a tá aning a lig go léir. Me léadú fácail ná hana canse a bhfuil dúil aigad an tú. Glach nóta dífa, nó Jan tafa dífa do gúchan, buin úsid as tú, nó seo an teanga bheá. Me heid tú trasna ocail ná canse. Na bhfuil mar chud de do stór bocail héin, arc san ocail gcuidú amá go déis brí leis. Agus me canse an ocail. Bhí Padraig ó Drinlín agus Néill ó Dónainn mar chairde aid. Mar sin, Beag Éisteacht, bí leo agus bí scríobh agus bé me ag súil go mór le saorvéarsaíochta a leo.